chini koktwma thumnaino belai kheno hambai. Tei teibo hambai ma rio chini bubagrano, chini bubagra netritwe tei tini omo hai khe kaisa chwng chini amchai Ramchandra amchai sujuk mankha. Tei specially teibo hambai rio chini Honorable Deputy CM, chini TTAADC haphangni borom gwnang chini Sir Animesh Debbarmano. Chini bini aswk somoi kaham bai chini oro phaiwi chwngno chini bini yak kwthar bai o chini o lukurokni o chini bazar shed no open khlai rimani bagwi tei bini chubachu ni bising, mamani bisingtwi chwng chini amchai lukurok chwng omo sujuk mankha. Teibo hambai rio chini Honorable MDC borom gwnang okra Rabindra Debbarma, tei chini Honorable Chairman, Baijalbari Sub Zonal borom gwnang Andrew Debbarma, tei chini engineer, tei chini sub JDO, tei chini joto chini social activist, chini Ramchandra amchai joto lukurok, chini joto thansani phan bai chwng tini omo hai kaisa chwng chini lukurokno sebri mankha. Aboni bagwi chwng chini bubagrano belai kheno hambai rio, chini Honorable Deputy CM, chini Honorable MDC, chini Honorable Chairman, chini joto engineers or tongnai tei sub JDO jotono hambai rio. Tei chini o je chwng tini omo khe kaisa sep mamani chini lukurok bai chwng belai khakchangkha tei bwskang jorabo chwng thansa tongmani bisingtwi chini joto leaders rokni leadership kaham rimani bisingtwi chwng chini lukurok bai teibo kaham khainai chini TTAADC haphangno belai kheno hambai ma rio chini amchai omo hai kaisa chwng chini lukurokno sujuk rimani bagwi. Sir, mo bo jaga o phiyok Chini mo hwnkhe Ramdel ADC village committee bising khopjak Lampra Hati, Hati Kwtal o jaga o chwng tini kaisa open shed. Bwswk budget no twi omo nok tangjak kha? Chini mo 10 lakh. Constituency ni bisingo Poddobil bazar ni, bazaro no kaisa chini Tipra Motha ni doli office phiyok rwkha. Chini doli office phiyoknai tini inaugurator hisabe chini party ni president Sir DK Rangkhol tongo chwngbai. Tongo chini local oroni MDC, MDM mwchang Suhel Debbarma, Mohila ni chini Central President Swapna Debbarma tongo, MDC Robindra Debbarma, bibhinno adong rok tini o office no phiyok rwkha. Omo sudu election o samung tangnai chini normal je party ni samung tangnani bagwi mo office no tini phiyok rwkha. Mo office phiyok local EM Suhel Debbarma initiative bai no mo office no phiyok. Hambai.